Ano na daw ito? Nalin nga im trabaho? Ginsinaway ko pa ikaw nga ipagkinaon hit na dulce ka, nauubos im ngipon nga manunulay ka. Pipira-pira na la ito, sige mo pa it im pagdinamon hito nga matatam-is. Im pag-imbutok-butok an im buhok, baga-baga ka lugod pahoy. Tara na, ilabog ito, ilabog, ilabog. Kasi lugod la muna ito nga ginkikinbitbit mo dida nga utan. It nga pipino lugod, iday it paglinamuna, kay hito it pagmaupay it imo lugod nawong, iskahumusay nga manunulay ka. Ilabog ito, ilabog. Ayaw ito paglinamon, kay nakakaruba it im ngipon nga manunulay ka. Pastilan, Michael, nakagawas ka nga manunulay ka. Pagsulod sa kalsada man, kapudulon it nga mga auto. Ayaw diri buot nga manunulay, nagsisinayaw pa niya, palunggod maini. Punuon ka, waray ka gud ada pamahaw, Michael. Ayaw diri pagsinayaw siya, ayaw dida, sus nga Ginoo. Nagdudupa-dupa pa niya, manunulay niya tinai, mga baga hit sawa dida. Uli-uli kang karabaw didto, mabubut-ad nga manunulay ka, pagpinasaway gud man nga manunulay ini nga. Maupay pagtubala lugod yana it bayo. Uli-uli. Ayaw ito pagsinuloy-suloy nga palungka hit kalsada. Nga mga baga ka ido, upat pagbanyak lugod yana imo matumba ka. Nano ka na naman, Susan? Nasimpa ka dida sa sakob sumakay. It yana kay maagi kita sa pa nga manunulay ka, di mahuhulos ka nga panulay ka. It imo gud man puno gud man ada it im agtang hano. Impapasakob ka lugod sa sakob, hana, pagbaktas nga manunulay ka, hana ka magsinabit-sabit ka nga mahuhul na ka nga piristihon ka. Nahinunugad ka na lugod dida hit ibid nga ginlayag-layag. Nga yawa ka. Kanina pinapasakob ka na, adi ka, pagbanyaki luha imo. In-ano ka na naman, Michael? Waray ka na naman lumamon, hano, nga suma ka na naman it im puno dit alintarakan, ano? Ay, sus, Ginoo, nakinakarati-karati pa nga haros ka na ngani hipalid hit hangin nga manunulay ka. Di ka gud nalamon, asya ito it im lawas, baga-baga na la hit papel nga manunulay ka. Inaraksyon-aksyon ka pa. Ano it imo sikreto nga kamag-asa mo nga manunulay ka, Michael? Ano ngani it im trabaho, Michael? Ano it im kikinaon mo, Michael? Hain ito? Ano ito? Jesus nga manunulay kay baga sabon man ngani ito, Michael, nga manunulay ka, sabon. Asya ngani nga gumasa kang manunulay ka, baga-baga ka na burang manunulay ka. Sabon ito, Michael, sabon. Ayaw paglilinamon ha, Michael. Asa ito nga manunulay ka, madugang kang gumasa nga panulay ka, pagtubala lugod bayo ha im yana. Inano ka na naman, Michael, nasimpa ka nga pagsasarining uuli. Asya nga nagbibirik-birik ka na nga manunulay ka. Maupay lugod hito, kon aada ka lugod nakakaturo hit kababwakonan nga manunulay ka, nga di ka makakauli nga piristihon ka. Nisiring ko pa ikaw pagsarihin uuli nga manunulay ka, siya nga baga-baga gintukwaw hit manok nga di ka nakakalakit nga piristihon ka na. Nahuhubuan ka pa ngani nga manunulay. Hala, katurog anay dida hit kakahuy nga manunulay, katurog. Piristihon ka.